Ruáingattú matá ola hoiccá fuain índila dekíle, híinore alok gorí háñsai fela. Er añára zon mani áte zukka zan dito zon, híndila fil gorí añára Ruáinga ókkol. Toi yíanolla buli añárar asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 12 tarík, 8 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Uttor Arkan Mondur mazé Mog bagiye Ruáingaroré ettorfíya jenosaid gorát asé. Hér bútore óde óde añára Ruáingar bútottu kessú Mog bagi tabbe gorédde asé. Endilla mojburor thaimor mazé añára Ruáingaré zendilla gorí jenosaid gorá foré, zendilla zulúm gorá foré, héndilla gorér. Aññí onoráre abar sára añár dhákottu bídiyo ókkol dir. Iín soó. Zedún cúddori cúddori manúic ókkol áñçi áñçi aiyér, iín tuáñr añár zati ókkol, iín Ruáinga zati ókkol. Giyói de 5 taríkottún aijja 12 tarík foijjonto e manúic iínor noó tákar thikána, noó hánar thikána. Honó ítara besára óigiyoi, hoçé táker, hontú hár, hontú lor. Yiánor talac añára nogorídde nogorír, éçe bútottun amottó kessú manúic Mog bagi tabbe gorí gorí óde óde Ruáingaré zulúm goríbolla rasta loiyé. Zendilla niki Nolboinnar Ukkára. Toi endilla endilla aró bicí manúic asé, Cáerefara bóle, Cáerefarar Ukkára yó. Toi hítara Nolboinnar mazé zenin Mog bagiye maincóre modot gorér buli hoiyóre, hédin 5 taríkor din manúic ódin mari félai baade, 7 taríkor din, 8 taríkor din manúic ódinore modot gorér héngori bídibi gorí, burá maincóre handót loiyé, tarár sásaman ókkol loi modot goré fán gorí tará Nolboinnar uzu, Cáerefarar uzu leigiyé. Leizaiyóre taráre cúndor gorí ekkánor mazé raikké, yá muúmikká thaimor mazé hétararé híntu yó lari félaibo de héndilla dahá zar, aró Mondur uttoror uzu leizaibolla tará héndilla rasta ókkol gorér. Baade yó tará ehónor mazé buzí aiyér de Moge, Moge sóiyi sóiyi Arkan hoóde yían dohól goríbarettú óiye, Arkan guñça Moge lei félaibo de yían dahá zar. Toi tará tó uggúa síyasir mazé, tarár báfonor mazé aiyér de, Arkan zodi ki tará loi félai faredde óile, Ruáingaré endilla ettorfíya zulúm gorédde, jenosaid gorédde, iín eddin utólibou, duniyar kanune taráre dóribo. Yián ítara politikal báfiyóre, tará ehón jenosaid goríbolla nosar, ziá gorán tá modot goré fán gorí duniyaré daháibolla tará politikal híba niyalaiyé. Eén óile añára onoráttu buzí fara foribó de, etará añáráre modot gorédde noó, bólke duniyaré daháibolla modot goré fán gorédde. Añáráttu basi táka foredde utaráttun, zetaráttun, ei zetará Mog bagir tabbe gorér ehón. Hétara tabbe hondilla gorí gorér. Tóile fara ókkolor mazé de tarár táka foille thiañ diya foribó, mace 20,000, 1 lak, 2 lak, endilla endilla, Mog loi fúañti mili mili gorí, zattún tará ukkóra ókkole hoói fare hattú thiañ hondilla asé dé. Iín taráre hoói hoói gorí, Mogoré hoói hoói, dóri dóri thiañ ókkol gunári lor. Tóile híntu thal ókkolóttu manúic ókkol lizar goddé híin abar wabes aiyér dé hían dahá nozar. Tará Mog bagi ókkole itaráre buzáite hoité ki hoó, tuáñrattú añárar loi fúañti join óiyeri larái gorá foribó, Arkan azad gorá forer. Arkan hoóde yían tuáñraró dec, añáraró dec, tuáñrattú añáráre modot gorá foribó. Héen hoiyóre tará fúañti manúic ókkol liza. Liza de híin abar wabes nuaiyé. Endilla uggúa báiye bicí cúndor gorí bídibi sáñte hoiyé, tará keén keén goijjé de hían. Tóile aññí onoráre e bídibi ganót daháiyum. Bicí ocánti lage dé hotá mor báiyain ó mor murubbi ókkol. Duniyar mazé añára Ruáingaré e Moge hondilla gorí jenosaid gorédde, hondilla gorí zaladde hían onorá sailé dekíle buzí faribá. Aññí onoráre ekkána gorí bídibi gan dahái, onorá ekkána gorí fúni só. Ei maijjé de, ei dase háiddo ókkol bicí cót ói giyé goi. Honó torkari giya ókkol no mile, ek farattú ek farat zaite muckil ói giyé. Toi day by day ítara dase bodda bodda hátiyar ókkol cót tái dum no diri hín mare, baade drone loi dase location loiyóre bom ókkol fela, baade battle gun loi dase cross firing fottí din, every single day hín solto. Every single day añárar neighbor ókkol, añárar surrounding or mazé Ó, cóttar dún ókkol fore, forile kessú morer, kessú dase gáyel ór. Ei hísab mamela. Rohingyattu matawala, koicca fuain ira dekíle, hínore alok gorí hañsai fela. Er andara zon mani ate zuk kotá jan dito zon, híndilla fil gorí añára Rohingya ókkole. Toi yíanolla buli, añárar asé, erat mazé dóra no háite, mara no háite, at least janná noóile basaibói buli hoó, neilai bigidó gottú. Nibara, Hañrifarar manúic beggún 5 tarikor din dud zaloti, doijjar sorom mazé aigiyói, Moksita asé dé, e Moksita rasta híba aigiyói. 5 baza cúru goijjé dé híyaloti, Moksitar héçe dé asé zeduggún lanagi maijjé, e cóttar dún maijjé, e mani hodún maijjé hoódde añára, tar hoddin binna añára 6 tarikor din 7 baze gottú zaibolla buli, Bangladesh faraibolla buli, at least nizor life fán óile survive gorí fare, hé dur loi zaibolla buli hoi. E Moksita aiccí dé híyan tí añára ebestor mazé eçá hottú sailé mora, oçá hottú sailé mora, kessú adá ziyata, kessú adá mora. Ei hísab hísab de manúic ín tulí aiyó nai, louwe souwe fori roiyé. Baade híndilla mazé ekkuwar doijjar sorot, doijjar sorot faní foijjonto dóriya. Héri beggún manúcor gattí de mora. Ei maijjé dé, ei dase eçá hottú, ei kontrol goré dé, Sueza Cóñwa Sekkem buli hoó. Cóñwa Sekkem yían loi menni mu ebbe. Manúic kessú but hono aiyé né buli hoó, ekká soror uzu lame gai. Lamile gai mottor mara cúru goré. Mare de bana tará ekkena agagura mare. Baade de neri táikke te baicce. Ze dase uththé holla baijje te tati foijje. Cót háñsa asé manúic. Kessú complain mori giyói, ar kessú dase almost to die. Théng sira, gaa sira, uçí no fare, lori no fare, morekká baso. Héçe honikkáre honikká basaibolla manúic nai, fusár goríbolla manúic nai, ere dar dar fikire tete dúr. Añára yó zan keéngorí basai faijjum Bangladesh foóñsi gorí, yíanor fikirot añára así. Ettór mazé 11 bazi giyé goi, zaiyó no farir, buthó no aiyér, ya gura fuain hodún, wacca tiricca, oran ecár goi, doijjar soror mazé. Híba loiyóre faisala goijjé de zendilla óuk goi, agottú small family uggúa zaiyum goi, híba híba manage goríbo but ana gorí. Eén goríyóre añár family uggúa no, gura no but, hánda but diyan asé de hínor mazé uththí. Añár boinor family de, añár family. Gura but yían dubbe de híyane, manúic ín beggúne ki goijjé hoilé, añára híyanore sibi diyé. Añára híyan sibi diyé, añára híyan dikka gorí duwa. Háñt zon, só zon falla. Manúic baiccá de 40 zon manúic. Añár dase nizor family ttú añár fua fañs, fua de ziyan fañs zon, añár boinottú sair zon. Aró bicí manúic, bodda bodda manúic ó asé, bediyain ó asé, hoicca fuain ó asé, completely furai giyé. Ji, ji, mor báiyain, ehón onoráre e video gán fúnailam, yián honó añáttu kessú hoó no forer, onorá buzí faijjó. Arkanor mazé e Moge añárar lói honsail goijjíl de, honsail gorédde yián, bái báiye kúb cúndor gorí sáf gorí onoráre buzái diyé. Tóile ehón añár torfóttu onoráre ekkán information diya forer, eddúr zodi ki onorá añár video gán saiyó de óile, ar kessú cómot añár hotágan onorá fúno. Ehónor mazé Mog bagiye zennún terrorist Mog asé, e tará Ruáingaré sáf gorí fúrai félabolla uggúa rasta loiyé. Rasta íba hon torika loiyóre goríbo de yián becar hom óde óde Arkanor bútottún buzá aiyér, fúna aiyér. Ehón onoráre añáttu buzái diya foredde, Arkanor mazé zedún town ókkol asé, Aikkaf dóra hémikka. Hás gorí Aikkaf dóra hémikka. E town iínottún Moge Ruáingar lói biyasana gorédde, héndilla hom thiañr bútore Bormá thiañ ekzonor matá gona 5 lak, 5 lak, 6 lak, 6 lak thiañ di faillé, tuáñrare añára cíp loiyóre Malaysia foijjonto foóñsai diyum. Héen hoiyóre tará de asé Ruáinga ókkol lói biyasana gorér, héndilla Ruáinga ókkol zaibolla, neelibolla, Malaysia aibolla, héndilla toiyar óiye de asé. Kintu héndilla ítara Moge honó aijja Malaysia aníbolla aníbo de no, hétarare héndilla Malaysia aibolla hoi niyalai buçot tulí, cúndor gorí doriyar fúañra mazé lizai, tará Seringa ókkol beggún ek buçot uçí Ruáingar dhufá diri házar házar Ruáinga ek kufáti mari félabolla zuk goijjé de. Hotá yián, añára Ruáingattún, añára Ruáinga musolman iínottún hár cómot mazé matá raká foribó. Yián etará uggúa dhoóñr pelain, ek homotor mazé duniyaiye nozané fán, duniyaiye zuni sáite dóri nofaré fán. Yián beci polisi, politikal beci hóraf yián itarar. Zennúa 5 taríkor mazé tará bom mari maijjé, duniyaiye dekí faijjé dé, Mog terrorist iíne Ruáingaré zulúm gorér, zunisaid gorér, koumi hásorot gorí mari féler enkoi. Ehón zennúa tará pelain goijjé, budor loi, noóile Bormá thiañ 5 lak, 6 lak thiañ di Malaysia aái nofaré. Etará héndilla hom thiañ kiyólla lor héen hoilé, tel tul hóssa héndilla eriya, tel hóssa gún loi, hondilla doriyar mazé loi zai faillé óiye, dhufai di mari félaibo. Tará niyot híyan goijjé, hás gorí añár bidiyó gán zeddúr foijjonto foóñse, aññí Arkanor bútore añár maa boin, añár femili ókkolore hoiyúm dé, ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, mor báiboin ókkol, onorá héndilla Mogor pelanor mazé foriyóri Malaysia aibólla, Indonesia zaibolla, Thailand aibólla, héndilla nuaiccó, tuáñra bólke híyan mori zogói, óde óde tuáñrare ítara bulle aníbo dé noó, foñtót mari félaibo dé. Tuáñrare budore guli mari di, hana gorí di, mari félaibolla, tuáñrare surot gorí dé, zen naki duniyaiye zunisaid gorí mari félaiye, yián nohó fán, bud dhufi mori giyé yián hoó fán. Acá gorí dé onorá añár bidiyó gán zodi ke fúnile, héndilla tuáñra Mogor pelanor mazé fori Malaysia aibólla noniniba buli añár torfóttu yián onorár hañsé acá. Tóile kessú kessú báiyain de añáre ehón beci rikuwes gorér, beci kessú information ókkol der Bangladecór kemor babote. Bangladecór kemor mazé RSO nam diri kessú kessú maincé dhahañti gorér, háin mazi ókkole, cáin mazi ókkole, bout dhoilla mazi ókkole. Aññí nam kiyór noloiyúm, añáre bái báiye namó hoiyé, fotó diyé, aññí iín nodeháiyum. Aññí mukké ze bái báiye añáre information diyé, híyo uggwáre óite ar Bangladecór mazé aró oinno báiyain asé dé, iín óite aññí ekkán hotár mazé beggún zanai de félai. Bangladecór kemor mazé iyóntun bout dhoilla department ókkole sói goijjíl Bangladecór kemore, zen naki APBn, RAB, bout dhoilla fulic ókkol, bout dhoilla department ókkole tará sói dil. Ehónor mazé Bangladecór hókumot báñgasurami kemon ói giyé dé onorá dehór. Bangladecór hókumot báñgasura ónor baade ehón Bangladecór militari zenún asé, hítara zimmadari loiyé ehón kemor. Tóile onorá iyóntu dudin fán dekór ki RSO buli ze, sur buli ze, ziín óibo goi, héçe dhahañt goillé héen hoilé ki mara maredde. Añára iyóntu dudin fán beci bidiyó ókkol lot far, héndilla sinabahini hoódiri Bangladecór militari, hétara beci marir. Tóile onorá kessú din entezar goró, aró zodi ke éçe bútore héndilla dhahañti goittó ze honó parti goillé dé óile, onorá dóri óri hókumotor átor mazé gosái diyó, furafuri zendilla tuáñttú azzu lage tuáñr monca mozin insáf gorí dibou. Yián onoráre aññí buzái dilam dé, onoráttu social mediar mazé aiyóre hoónna behétor no, yián añár koumor ekkán bodnam, iín tonzimor bodnam, iín tonzime goré dé ham no, bolke iín tonzimor nam diyóre kessú hóraf maincé hóraf gorédde. Tóile zendilla furari táke, héndilla furari sák gorí no táke. Ehón Bangladecór muhajir, añár Ruáingar muhajir kemor mazé sinabahinire sói diyé. Tarár daitto óiye ehón. Tará kúb olfo thaimor bútore híyan somadán gorí dibou, zendilla niki kemor mazé ze honó tonzim, ze honó dhai átiyar ola hókumotor beruddó ham kemor mazé soli nofaribóu. Hénkoi Bangladecór hókumottún sáf sáf gorí hoói diyé. Yiánor mazé onorá yó, aññí acá gorí dé onorá dilo ek minan óiye, onorá fólana endilla goré, dosana endilla goré, héndilla hoó noforibóu. Iyóntu kessú din age, mas der mac age, uggúa ze tal goijjíla onorá, lora lora eri landa funa gorí bajjala diwa. E héndilla. Tuáñra zodi ke pablike héndilla hóraf maincóre maijjó héen hoilé, tuáñrar bisar nái. Tuáñra 1000, 2000 maincóre tará bisar nogoríbou. Dui ekzonore maille. Héndilla tuáñrar góror mazé dhahañti goittó aiccé, hóraf gorér dui sair 10 zon, 20 zon manúic meli dóri baijjó híte dhahañti goittó aiccé dé héen hoi. Tuáñra ekzon dui zon maincólla buli eçé bisar, duniyare bisar dó, duniyare bisar zano dó, mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol. Iín tuáñrar córom, añárar córom. Kiyólla bisar dór. Uggúa manúic hóraf de zodi ki tuáñra 20 zon maincé hoói faillé, 20 zon beggún share goríba, hotá tará hoibá naloibá. Zai, dóri lenda funda gorí baijjaiba, bañdí, lenda funda gorí baijjai baade, hókumotor áte maze hoó diba, dhahañthi goittó aiccé de íte. E dhahañthi goittó aiccé de. Noóile, tattú háñtiyar táile, tará háñtiyar gosá diba. Zodi ki tattú háñtiyar nái goilé, Bangladecór maze 10-12 házar tiañ di uggúa háttus fiskol fa. Fiskol uggúa loi, taré di, fiskol ibáre dhahañthi goittó aiccé de hoi, cúndor gorí hondilla mari foran nalloi, hókumotor áte maze gosá diba. Yián ekkán añár torfóttu onorár hañsé information. Onoráre zanai dilam de, hondilla goríba de yián. Acá gorí de aijja añár hotágunottún kessú hotá onorá buzí faijjó, ar kessú hotá onorá amol goríba buli añí acá gorír. Añár video eddúr maze céc goillám. Añár video re sóiyi ódde fúne añáre beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.